an lína tá sulagam tá ón ó Na Gaeil Óga chuna sá tú ón bhfuil tú go má I'm here route ar fad. Ionach ar fad well cai mé rá níl mór an choramach gom Na Gaeil Óga bhí mé ag déanamh pí taide inniu tuis gom ghfuil siúh amach a leáin bud sinna méid so cai tú an scéil go léir a inis doing mar a miste leat Cainte, well, an rud atá gceist leis Na Gaeil Óga ná cuman Na Gaeil CLG lunathe sais I leáin agus I borcin in isca fresin agus tá fórne a going hosí mar amach beidir hat ar 10 mbliana hin le fórne fásta ó de có fád a siúla sin 10 mbliana go má beidir ní ná haine mblion fiúán nuach ach tá fórne fásta a going sa fel I ben naán tá ferne amán a going gá count agus tá fern commógiach a fresin tá gá ar an pel na bhar so tá rein fórne fásta agus an sin beidir 7 mbliana hin hosí mar leis na páistí a bhí beidir 3 nó 4 nó 2 bliana díis agus sin iad na fórna faois agus an tuchttar faois agus tá na páistí sin sús có sean le beidir 3 bliana dégan is so tá couple blion sulla meid na céad fáistí a teach tríd ach tam de sú go mór leis agus tá na curfáilte rih imróí nua ag gach éon ísgrúp agus sin I gáí Éinte go fád. Now bhfuil si bheith immert an tam seo den bléin leis an talamh fluc agus an fuacht agus Tá sulagam nach bhfuil na páistí ar an ag immert fós well fearir so níl ein ar in order Oh no cad a hála le cúra dé amachchan seo baimid in umíocht roiint na Comhairle sí idir Contae agus le sin agus baimid gimmert níos déine sa bblion chama ach bhí anna bblion a going a sais rachir an barc im blion a gohorathe fer an pell amán bhuaig siad an tra ina bhfuil siad go má agus comá bhuaig siad an curran agus sin iad an céad tá roiint búta go hana ach sin an céadú tá búta go agus tá mar fad an bhráú lasú Antaine piece agad sa cófra mar therefore anhá so a meid sibh arás ar an páirc san aflíonn beg so nu a hálín se ná timppla ar an amseo bliana bí a géirí imróí nua a bhela do fidó agus I mí anar sto an céad seachtain tátóigh na fórne pelle agus amán agus na fearcín Cliath so má a ein man sin a géistecht má a anig daine ar ein na tábal nach lia má a gaile go nach lia fiú hain antenne anna go ar ein im lá lia a bhfuil gaige aigen acu agus go simach pell nóáil a quágicht well sin an ceiste bhí gom an gaigh siad bheith lífa go leir sa gailge nó bhfuil si sin tábhaach nó cúpla focail nó Cai siad a bheith sásta a hiiscint gur timppelach lá gaige atá so uanta tagan daoine le díach couple focail nó gan éonrod a cai siad a bheith sásta gan déir le leirt agus an sin dréir céile go beh módí sin tan ach an chuidir nó a gine hagan ógin beidir go meach tréisi catacha sa cnogus na glasí saoigh nó glastí nó scoilna támad in an frastal ar méid orthe daine nachhfuil ein gaig a chu ach an chuidir nó duna daine cai siad a bheith sásta go bhfuil timppla lá gaige an agus go dasní me gaige a leirt agus clé agus mar derm tá fáilte rih gachfeis duine agus tá imróí léfaing tá daine as gacha an gailteach a gimmert de bugan gachfarin agus tá réimse an bhór daine I gimmert le. Ionach now bhí mé brenn an si Idirlín tá seanna bh agus sin an bailachas fear chun teagháil leis an club ar an Idirlín nó sin é Daring beidir Instagram so sin Na Gaeil Óga ag Na Gaeil agus Na Gaeil Óga ar Instagram no riafosta carthuging agus féidir teacht ar uring ar Twitter agus an míon tusa gimmar tú hain an imróir tusa no einard mar sinach beidir gur bheith Instagram an rud is mó úsáid an daine ar bhfuil muine ag díú le hinta seo an míon tusa gimmar tú hain Bí me gimmert pelle agus máíochtta má fear agus chunas ar áigh libh im léana mar hapla sa fel im líana bhí blian ábharín masca heing ó heh rudí ar an borc le cuasí COVID agus bhí ní a bhéin dul an cín agus ní a bhéin dul ar gúil annach irid ach tá gá an pelle a going agus an ceann is irde imríimiid sa cúgúsra
agus an dar ceann an an pelbí tá siad níos gira do bhun na léigen agsúla ach mar dermid gomininic chosíar Eilemer gach cluthe seachas beidir cean óháin an dar blion bhúmar bhí gach cluthe dí denna dosan cín an bhór ó hin agus tá beidir seach na 8 nóú céim a baintach ó hin leis an bell orda céim a baintach a bhín Cinnamon chumá an commógiíocht a trééis cummórta si a bhchan agus le héit sin. Mar tééis gom tá omíocht géir an am lá léach a thura an commórtas tá sé féoh for orintanta bíon na clubanna an láidir so bíon an rud atá anna tá muide géirí bheith ag an gaián is irde sto bhfuil a lá tá rud speisialt a going an nascin mid le céile agus sin a gaige ach chunig chun í sin a chur an cín cahambuid a bheith an chumasach ar an borg freisin an dárod í héú in a gasce in seo ach de bhórgan imú an dásport sin gur air glom beidir 8 nó 9 nóú céime a bhainte machidir an dásport bhá agus tá sé Jackar an dárá a rastal mar derfá an amáint agus an fel í héú leon skill ar lethe go nach beidir mo hacht níhil agus airingar an gluisi tá lán imróí den céad gohaing tá daine atá fille ar an sport agus le sin ach dar ar a chumid fáilte rih gach caiid an sport agus daine gur bháil a port in ar bubble mar is a géirí pobl a hógáil atáid. Har fád agus amach a leántá sibh so ní trust ro a doing nu fórna faoi tá gachar acu sin díirthe ar leán na fórna fásta bíon an cuidas mód na fórna ag tréáil i barcan in isce níos fellúní de bhaint daine fásta atá lunathe timpplair ar lána carach ach mas míle daine bheith pórtach tá den síbanna a hocrú nó tá den tatar hocrú aigen a cheirdáig le ach tá mé lá ir tá mé chun caint le inig seo agus tá an fáach go lena got ar aon na timpplair an gahar gur bhil immert mar sinúd glob agus fiú agus docan cé. Ok an well listen goim gach rach ar an ober agus gannáirí liv san aflíonn gur magad san caint agus an chora gur mí magad right gannáirí liv Slán leis sin agus na Gaeil Óga agus mar a dúirtíid an tain club taobh mu an gailtocht a imríam na trí an commógiíocht an fel agus an amáint trí gailge go hinnta ar fád agus mar dúirt sé aine ní gá a bheith roachlí ní gá a bheith rólífa sa gailge bí a deagháil leis na Gaeil Óga.